Wel, mae'r Eisteddfod yn gyfle unigryw i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae hynny'n drist falle, ond dyn ni ddim yn gallu dweud bod yna lefydd yng Nghymru nawr lle dyn ni'n sicr falle o gael profiad Cymraeg. Ond o ddod i'r Steddfod, bydd pobl sy'n dysgu Cymraeg yn cael cyfle i gael y profiad trochi yna. Bydden nhw'n gallu gadael i'r Gymraeg, olchi drostyn nhw ac wrth gwrs defnyddio'r Gymraeg. Bydd maes D yw'r ardal i ddysgwyr Cymraeg, ond i bobl sy'n dysgu uwch a gloywi, dwi'n gobeithio bydd pobl yn mynd allan o faes D ac i grwydro'r maes ac i fynd i'r pafiliwn, i fynd i gaffi maes B ar gyfer y bobl ifanc, i edrych ar yr adloniant a'r lwyfan y maes, ac wrth gwrs i wirfoddoli. Mae gwirfoddoli yn gyfle gwych i allu siarad Cymraeg, a mae croeso i bobl leol a siaradwyr newydd o bant i ddod i wirfoddoli yn y Steddfod.